Aga ma ei taha halvasti öelda nagu sõjavägud. Sõjavägi on selle jaoks hea tegelikult, et vaata, kui sa oled, noh, kui sa oled vene poiss, kes ei oska üldse eesti keelt, siis sõjaväes sa nagu suht kindlalt paraned, et nagu su eesti keele tase on kindlalt kordades parem võrreldes selle ajaga, kui sa tulid, et selles suhtes on väga kasulik, lihtsalt mingi lõimumine, integratsioon, keeleõpe, kõik toimub väga hästi seal keskkonnas. Vastupidi väga ei toimu, nagu sa oled eesti tüüp, sa ei õpi vene keelt ära. Ja et enne ma elasin laagris ka, laagris pole väga palju venelasi, vahet pole on, aga nüüd ma kolisin Tallinnasse ja ma ei oska vene keelt, väga raske on. Ja ma mõtlen isegi selle poolest, et nagu tööd oleks raske leida või nii. Aga pigem see, et nagu kui keegi sind sõimab kuskil, siis sa ei oska midagi vastu öelda. See on nii halb, sest sa võid olla kuskil pubis näiteks ja siis mingi nüüd jõuline nüüd vene tüüp, nüüd põkk tuleb sul õlaga sisse. Debiil! Siis ma lihtsalt seisan seal. Спасибо. Dosto primečatelnost, vanka vstanka, tiet moroš, eto šisen nete karma. See tüüp on nagu, et on narkoman, bliet. Ja see on tõesti, sest ma ei oska mitte midagi ikka. Ja ma käisin veel, on ju koolis, sul on venekeele õppe, 7 aastat oli meil venekeele õppe, 7 aastat nühkisin pinki ja mul ei ole mitte midagi näidata selle eest. Nagu päev pärast kooli lõpetamist, see oleks mul võinud küsida, et mida sa oskad venekeelest. Ja mul oleks ainult 3 fraasi olnud, mida ma tean. Ja need oleks nahui, pohui ja pitva ekstrasensov. Selgelt nägijate tuleproov. Ja huvitav, kas kui venelased ei oska eesti keelt, kas nad õpivad ikka mingit sarnased põhi 3 fraasi ära? Et Tiima läheb kodakondsus eksamile, sest on nagu, noh, tavai, sa oled õppinud. Mida sa oskad? Tiima on ülientusiastlik nagu, no, putsi, tura ja tantsud tähtedega. Ja siis eksamineeri hakkab nutma lihtsalt selle peale nagu, issand, koduma poeg. Suitsu pääsuke lendab üle pea sama, et... Ja mul oli vene keel 5 isegi koolis. Iga veerand, iga aasta, kogu aeg oli 5. Ma käisin Pääsküla gümnaasiumis, seal oli latt väga madalal ikka. Kui oli vaja, ma õppisin pähe. Teised tüübid ei õppinud pähe isegi, kui vaja oli. Nad said kahtesid. Aga mina õppisin pähe ja ma olin valmistunud. Ja siis ma läksin alati klassi ette, ma läksin sinna nagu rockstar ja lugesin oma luuletust... Vanka vstanka, jolki palka, triisi, tšassi, krasne malka. Ja õpetaja poolt kunagi midagi nii professionaalselt näinud. Eta Pushkin. Eta Dostojevski, eta Lermontov, eta Tolstoi. Ma olen siin nagu kanješna. Kas ma võin nüüd kohale minna, ma rohkem ei saa aru. Lihtsalt. Kogu aeg õppisin pähe ja kui kodused tööd olid, siis mu ema tegi minu eest kõik kodused tööd ära. Ja tal oli hea meel ka teha, sest ta muuga ei osanud aidata. Tehke häält, kes siit on lapsevanem üldse. Okay. Ma sain aru, jah, väga väsinud plaksutus oli see, sa oled kindlalt lapsevanem. Ma ütlen seal kohe ära, pärast mingit teist kolmandat klassi sa ei saa sittagi aru, mis su laps õpidema. Aga sul, vaata, sa oled lapsevanem ja siis sa pead autoriteeti hoidma, ikka sa pead teesklema. Et lihtsalt nagu, noh, vaatame selle Maita kodude üle. No tundub õige. Ma ükskord päriselt, ma läksin ema juurde ise, küsisin, et kas sa mind keemiaga saad aidata või ema vaatust. Sul vene keelega pole abi vaja. Ja siis ükskord, kui ema läks kuugi sugulase juurde, on just teda ei olnud öösel kodus, me olime õega 2 kesi. Ja siis muidugi mingi kell 11 õhtul ma avastan, et mul on järgmiseks päevaks teha mingi lehekülje pikkune vene keele tõlge. Ja vaat, ema ei olnud kodus telefoni vastu ei võtnud, ma ütlesin, kurat, täiesti perses, et mida ma teen nüüd, no? No tavai, ma proovin, äkki saan hakkama ise. Ja no hui sain. Vaatsin seda lehekülje pikkust venekeelset teksti, mul hakkas ninast verd jooksma.
ja siis ma mõtlesin, et okei, kuule, aga vaatasin õde, et kuule, aga sul on ka ju vene keel viis. Aita! Ja õde on nagu, mis sa arvad, kelle käest mina küsin? Mul on ka putsis praegu. Aga kus abi kõige suurem, kus häda kõige suurem, siis abi on kõige lähem, on ju. Kell oli 11 ja vaatasin telekat ja siis kell 11, vaata, siis tulevad need vürtsikamad reklaamid ka juba telekasse. Et ma mõtlesin, et nagu... Ramen jaasa vuttom, nagu mida vittu see tähendab. Ja siis samal ajal tuleb see reklaam, et 900-2005. Helista mulle. Küsida võib kõike. On seal nagu, oota kõike või? No kurat, siis vene keele tõlge sinna alla ei käi. Ja siis muidugi ema oli üli vihane ka pärast, et miks meil on 3000 kroonine arvetelefoni, miks sa erootika liinil helistasid. On seal nagu, ei see kooliprojekt. Kooli jaoks. Vaata, inglise keelega ei olnud üldse niukest muret, sest lihtsalt minu lapsepõl suures osas koosnes sellest, et ma olin üksi kodus ja vaatasin telekat. Ja ma vaatasin multikaid, inglisekeelsed multikad on ju aastate kaupast vaatasin, et mul tekis mingi arusaam inglise keelest, mul oli baas olemas. Kui ma läksin kooli, siis ma juba põhimõtteliselt teadsin. Ma olin isegi solvunud, kui nad mulle õpiku andsid. Ma nagu, kus sa tuled sellega? No mis kuradi õpik? Mul on Cartoon Network. Mis kuradi... Past, present, simple, perfect, continuous. Ma olen neid 3000 episoodi Dexteri laboratooriumi. Ja tead, mis eile oli see omelette du fromage osa, nii et ma oskan prantsuse keelt ka. Koolil ei ole mulle midagi õpetada. Sest et see on tõsi tegelikult. Eesti kanalites enamik programmi on tegelikult inglisekeelne. Sarjad, filmid, multikad on ju. Sul on nii palju võimalust õppida, kui sa oled laps, vaatad multikaid, saad vanemaks, vaatad sarju. Plus meil on Eesti kanalites päris häid sarju ka lastud on ju. Mingi Game of Thrones, House of Cards, Breaking Bad, Sopranod. Aga mis meil venekeelsest nagu materjalist on Eesti kanalites? Võimalik vaid Venemaal. Nagu mida sa sealt õpid? Juhul kui kuskil on kaasiplahvatus, sa tead, jopt või ma, et öelda. Ma ei tea, ma ei käi igapäev kaasiplahvatusest mööda enamast. Ja ükskord ma ema kuuldes, ma ütsin valjusti jopt või matjast, oli nagu oi, ei, nii küll ei tohi öelda, mis selline kõnepruuk, ei, nii ei tohi öelda, see on jopt või juu, mat. Ja ma mõtlesin, et selle pärast sina mu töid teedki. Sa õigustad ennast, ema, sa õigustad ennast.